Zdravo svima ljudi, Boki Gamer ovdje. Danas igramo Minecraft, yeah. Ovo je tutorial video kako preživjeti prvu noć. Samo da vam kažem, dosta ljudi to ne zna, to sam primijetio. Tako da počnemo. Prvo što treba uraditi jeste da skupite bilo kog drveća. Ja sam se spanuo ovdje, pa ovdje ću da pokupim drveće. Nadam se da se vidio na moj prošli video sa Bogija. Samo to je bilo s kamerom, ovdje ne znam kako da navesim kameru na Minecraft, to ću još da vidim. Nabavite svaki slučaj još malo drveća, potreba će vam baš dosta drveta. I'm playing Minecraft. Ajde. Evo. Ovo ćemo posadimo. Onako. Sad. Drugo što uradite jeste da uzmete ovo drvo. Moj skin, i da ovako. Onda pospavite kuću. I onda sljedeće što uradite jeste napravite crafting table. To ćemo još postati gledati. Sa kuću časkom da napravimo samo. 1, 2, 3, 4, 5, to bude, ne bude ovako, 7, 2, ok, ne bude ovako, 1, 2, 3, 4, 5, 6, ide gore, tako, 2, 3, ne bude sad ovdje, joj, znači 2 vrata ovdje stavim. Stavit ću 2 vrata. Ali još ću poslije to vidjeti ako budemo dovoljno. Ma neka budu jedna. Joj! Smotan. Ja sam smotan. Oj, da se nam je ljudi, da se nam je. A sam to učasnim video. I'm joking. Oh man. Ovdje će biti prozor. Bam. Napravimo još prozori. Bam. 1, 2, 3, 4, 5. I sad imamo dalje još drveta. Drveća, drveta. Srpski, boriće srpski. Pesak će vam trebati za staklo, to će još pokazati. Dakle, ovo je samo običan tutorial. Tako pravit ćemo gameplay Minecrafta, pravit ćemo tutoriale, sad ćemo spraviti oko Minecrafta i uživanci. Ok. Mislim da ovo neće biti dovoljno. Ali neka bude za sad, pa ćemo poslije vidjeti. I was playing Minecraft. Ok, dakle, treba mi samo još 2-3. Ok, vidjet ću ovo cijelo drvo i to vam je to. Za kuću. Poslije ću vam još pokazivati, sad ćete sve vidite. Samo nabavljene drva je dosadno. Ja sam prvo nalađio skrovišta kao ono za prvu noć. Možete i to da uradite, ali ja to pravim kuću prvo.
Ali prije sam nađe skoviš, sad treba to naći, tako da neću to naći. A kako mi dosadno, nije dosadno, bokiv je dosadno. Taman ovdje imam pijeska taman za staklo. Da pokupim. I'm playing Minecraft. Samo nam nigdje ovce, nisam vidio nigdje ovcu. Trebam ovce za krevet, to ću se pokazati sam. A da prvo noću ne treba krevet, da ja ću napraviti to, ako nađem nigdje ovcu. Ako naiđem na ovcu, staru ovčicu, dobru staru ovcu. Neću mi dovoljno, joj. Mazinka nam dovoljno. Ne ovdje to. Aha. Evo ga. And I am playing. I danas znači s jednom tutorial. Nadam se će se svidjeti. Sad znači 9 nam treba baš dosta. To znači odmah morate znate. To znači morate odmah da pripremite. Znači što više 9 to bolje. Što je tamo? Evo još ovaj ovdje imam. Dobro, vraćamo se našu kuću. I evo odlično, ništa, sad ću vam pokažem nešto. Evo treba smo samo napravimo vrata, vrata se ovako prave. Znači, samo da ovako stvara vrata. Napravimo českom vrata. Prozirno neće još trebati, to ćemo sad. Uzmete ovako još sa piće. Postavljate ovako i stavite, dobijete wooden pickaxe. I to ću da vam kažem, ovako napravite. Ali napravite dva mača. Nimate, ako jedan pukne. I sad ćemo idemo po ađavo kamenje. Kao što ima ovdje kamenje je, ura kamenje sam uspio. Imamo li, okej. Tako ćemo. Kamenje. Još od kamenja, popaljem. I ako nađete negdje ugalj, to je dobro, pokupite ga. To je mnogo dobro. Ali kao što već vidite, ja nisam našao ugalj, tako da ništa. Brzo kućicu, vraćam. Krećem na brzo kućicu. I ovo je kućica. Sad stavite ovako ovaj cobblestone i napravite furnace. I tu sad stavite to, ali najbolje vam bilo da uzmete ugalj, pošto nisam našao ugalj, moram staviti taj đavo. Evo, sad se mogu napraviti ovaj jamač, se vidim. Da napravim taj jedan. Izvolite. I da, sad bi mogli ovako napraviti mač.
još ću. Evo. Mač. I napravite jedan stone pickaxe. Ali to nemojte koristiti. Evo još je mač. Od kad imamo. Ali to nemojte koristiti. Uzmite tek pa potrošite ovo, znači. To je bitno. Ajde, evo ću da viš šta, ajde, šmalo. Ja nisam našao krevet. Čuveni krevet. Nisam našao nigdje ovču da ubijem. Nema veze. Ajde. Brže. Ako ovo ne požuri, ja ću se zakupiti ovdje. Brže. Može se pravim. Da li mogu s ovim da se počne? Ne može. S ovim? Ne može. Dobro. Ne mora. Samo se ne spamaju u kući. To je najgore, znači kad se čudovište spamaju u kući. Znači najgore. To je kada nemate svetla. Kao što ja neću imati sad kada budem. Jer nigdje nisam našao proklati ugalj. Proklati ugalj, narode. To je proklati ugalj. Šalim se ljudi, samo šalim. Ajde, brže. Ajde, još jedan. Dobar. Obezbeđeni smo. Još kad bi našli. Ok, ovo nek se završi. Ljudi, ja ću sada malo varati, ali pošto već snimam snimak. Vi ćete znači naći ugalj tamo. Ja ću vam sve pokazati, uzet ću stick. Coal. Pokažem kako se pravi. Stavite ovdje. Ili, ovako, 9-4 toč. 4 toč. Safety torch. Ajde ga, sam ne mogu ući u kuću. I uzet ću vuna. Evo ga, wool. Dođe malo više. I uzet ću oakwood planks. Da pokažem kako se pravi. Krevet. I krevet to tako stavite. Samo što ja sam sad na... I tako. Spavanjac. Vidite što sam tako to uradio, ali pokazao sam kako se pravi. Ovo je na internetu. A kila ne bude. I to je to ljudi za danas. Nadam se da ste uživali. Lajkujte, subscribe-te, komentarite i šarujte. Cija!